Wrth gwrs mae 'na dipyn o deyrngarwch at y lle gan uh, Gymru Cymraeg y dre. A wedyn mae dysgwyr uh, yr iaith yn dod yma i ymarfer. Um, felly mae ma 'na llif cyson o, o gwsmeriaid o'r ddau grŵp yna. Ond dyn ni hefyd yn denu uh, Cymru di-Gymraeg. Uh, nifer yn dod yma i wylio rygbi neu pêl-droed ac uh, maen nhw'n clywed sylwebaeth drwy'r Gymraeg. Ac wrth gwrs mae, mae Cymru di-Gymraeg Wrexham yn falch iawn o'i Cymreictod. Um, felly mae yna ma dipyn o deingarwch a hoffter o'r lle yma. Um, ie, yeah, so dyn, mae, mae pobl y dre'n gefnogol yn gyffredinol.